Hello, Bab Song Phung Kaham Jotono Lamsugo Hai Hai, one Sugo Norok Jotono Kahano Dong Bena Hai. Ang Tam Kok no Sanana Nai Norok Bidu ni Poila Ono Nugo Mankana. Je student rock protest ma Ohurka Lamawo, Belai Lasimas Kok, Asuka Lasimas Kok, Abo Bota Monotuyoi, Salbrum Brum, Kali Orchestra Hino, Superstar Hino, Tamo Hino, Keche, Por Narok to Obo disturb Kurisuka. Obo saise lab koreka exam da tong ya da tong obo saimanlia deli no ho dupung u a obo saise lab koreka obo chini borok belai ke program khoi belai ke chini borok simia wan jibo keche deli chini yang bazar thangai to saise lab koreka 5-6 din romoi khali ho mai yang bothe pajak asu osanti tongna ne haisi Ika abahageno tini student dok tong malia je wansuk step nanai bini wansuk mung pelai kaham haisi bo nogo asuk to tu kubang ma wansuk kana abo bahai kai muthak chinai mono abo lamawo lachia haike protest ma akhor chinai himbor pioso thangoi memorandum ya pharka abono ma buthak nai abono ma muthak nai Chararongni bobi shot nosto ongosi tongo enbebo tebosi keche ni bisingtui superstar Orchestra. Hari resam na rang dusriya borong nung nahar kanke borok resam nai no phainai no borong ni income no nahar borok phainai no. Tini je khlai tong nai ro tamano wansuga su khlai kya sagari. Tini belai lasima singcha ko kya da ti prasarong ne bisingo khai orchestra superstar over no tuisi thana rogo PS rogo thangoi memorandum maria phalai je abono ma mothak nai. Bususi lasima singcha kok Obo bate lazima singcha kokte dunia se kuri haisi te dunia se kuri aso lazima singcha tini tam ne bagoi osoi jongkha baksane exam choloi tongkhana porimai angoi tongkhana thunani somoy ma thuyang khana keche hohom dodom do amu to porinarong ni thangka porinarong ni asu kosto naidi asu kosto ek bosor mehnat khaimani jodi fail ungoi thangka hingkai tini obosabano thang sawene sale 사보노 탕 사회나이 사는 자가 그래 해지 농 펠lun가 빠이가세스 디니 자자야 동디 디니 아니 kokka aro 파이다 따모동 비싱니 pen nujak ke bahare mosalai obono nai tamo faida tong sadi amono phunugoi parani bororok parani gramni bororok amchaini bororok tamo surumukman na abono surung laisinai nungbo bobisotto pen thoje kanoi pen bisingni pen nujak tui bran nujak tui khai nungbo musanani surungdi abodo surungnani jaihok ang digi chana thangli aso tini tamo khoti o orchestra o superstar himara okno tuioi bornai tamo khoti ang tabuk norno sawano norno nara nangjak naidi noro wansung naidi abahai da amhaiya Making saklai painai hello mahai jora khanai tongnai borok joto sikli rok ngai tesa khunju kai chomo khanai itirika mahai tariko mahai jaga superstar tongo thangnai nani bo ayang wansungnan sakang sikla rok ni kamtam wansungnai bo phone kari nai ani baby na call khaigana sutariko mahai jaga superstar tongo bono ni hinnani bo phaigengge angoro gatar gap khaimano hello baby mahai tariko jaga superstar tongo nong phaido ang phaiangke do baby phaidi ma phainai nong phaiangke nadiko jungkaklai thanai aro nongkha nosto u je bono phone khaimani abo khabono aro nosto kha sarerok ses obondini jasapana resap tong sidri jasapana mosai tong sidri borni khiala suji kuroi ayango khial kuroi borni khial hingke ani baby phainai an baby phai ang Ambosi khial borokni acha bachare nostong khable apo chini borokni bisingo nongu mane kokkai chini parani siklaro kaham kai tongsuka borno kicha omahai jagat langana obahai bongo nadi kubangma aboni bisingo tebo siklarok thangnai siklarok to khanaga thangya tongya thanga kana tam khalainai chuang nonglainai cigarette nonglainai baksa drugs nanai ba susi yo lainai osakno tonglai khata nijini ichha kya bu kori khable sadin life barbat
nini sak sak barbab ajaga buni busaju kaham kaham bo osono ses niji bo asono drugs nawe sex aron ses paika abo nongka superstar abo nongka abo superstar ya abo sob bisi relay man star boss star nai je bisi relay mane boss star na haiji ang tini dusriya je mosanai rong ang dusriya tini je rozabnai borok na ang dusriya borok ba nung ringka borok phainai borok income khlainani borok phainai borok musakai usurang malangnai rozabkai usurang malangnai rangni bagai tabu jotono samung tango haiji phiaba nung bo jora khlainani nang bo jora ringnani nang obo nung parani okra chakra nung je songjanai program nung bo wansungna dorkar tini tamni bagai chare ro student rok tini lama bo protest ma akhorka je obo ma muthaknai kubang ma wansung tongo aro haije kubang ma wansung tongo jeni borok naidi omhai program rok ni bisingtino baksa borok langma ariu kubang ma ariu ble program nain thangtani nogo kifil dia abo hai phonani busajuk mela naina thangtani program naina thangtani orchestra naina thangtani superstar naina thangtani sagori koroi khe klaijak mankha rabar bagan bisingo omhai phonani busala superstar naina thangtani bike accident goi lama kachara bokhro phati thuika omhai phonani busajuk jala masa bai cha bagan bisingo salab laijak manjakha abo boro tamni ingoi o program ni ingoi no jodi o program songjaya hingke abo hai bo mangla khamu bobo accident go thigla khamu bobo sagori kuroi khe botokhe mangla khamu omhai phonani busajuk superstar nane hin thangtani nogose kifilia borobo kumai thanga saimalia najuk laide pso khajik laide an busajuk kamai thanga buma bufa kobor jai thanglai tini tamni bagai ekmatro o program ni bagai tini ta songjadi hiya songjanan kaisa limit tongo jora tongo haise jora tongo jorao nung songjadi tamo bo ha tamo non stop tamo hino tini ang un news nugo matha grap taka haise tini aban bagasi ang mai kok ma sau amani bagasi mai kok ma sau ang charai chigun school por nai charai rok ma akhor ka lama bo ha bena romboy abono ma muthaknai tini muda muchangumo tini muda muchangjak nuro tamo chesta khlainani tamo phununani chesta norongni o musamani orchestra superstar awarno tuyi norongni tamo naharmong haisi কোনো লিমিট করে খায় কুস্তা করে খায় তে গাইসা আবন বিসিঙ্গো নিজে তো ব্যক্তিগত নাহার মালায়া না ফাইনাই বক্স কটমা বামজাক দুম জান্ডি মুন্ডা সালা 500 টাকা রাং আজেনানে থাঙ্গা হেকে সাবং বুনি নগো সুই हेके काम मा खायो है जी कुत्ते का जैसा काम करना पड़ता है उसके बाद 500 रुपया मिलेगा जांडी मुंडा में फेंक देगा सब चलो इधर देखो घर में इसका बीबी का कपड़ा नहीं है बच्चा का कपड़ा नहीं है खुद का कपड़ा नहीं है घर में चाल नहीं है खाने का कुछ सब्जी नहीं है अब हाइन सिनाई कुछ था करो yang ka bokai fikap tango buino ko hajira thanai umhai dino mela ke bo hajira si thangnai tani bagoi dino 400 টাকা যদি হাজিরা মান খায় 500 টাকা কা মান খায় bo 10 দিন কাম কে বিনি বুসু ফাই 5000 ফাইনাই বলে 5000 ইনকাম বতম খাইনাই পকট দাইতিনা আং ও মেলা ফুর জান্দি মুন্ডা থংনানি থাঙ্গো সাত খিতারি ফাইবেনাই লাসজি 오모스미 롱보이 파이네보 빈탄 쿠스타 고르캬 뭐 하리 페가블레로 봐 사바스 ini baksa ane video nakai apono chache afana klaijak nai ano nung tamo dorkar sanani jani ichha jani morji je nahanai nahar tongtu phunung tongtu nung sanai sabo nini ekta karangda thang nini nok nja chai khlai baksa boro onek proshno khainai phiaba busu khoti ngoi tong nini o bukung bara dofa hatarput
bukung bara dopa busu kosto ngoi tong busu birmano klai tong nungsai je mayamo emne se kulugjak dopa tebo aboni bisingti kulugjak ang norokno tini sawo je jaga program ungo a jaga norok o program ho tongyawoi bolong bising bising guri naikhai o program ni salai bolong bising bising o tebse manano oting laijak tebse manano bolong bising ta chabi ri guri nai di waisa chu tos koto tu guri nai di abo hangke sak ni bobishot no nosto khlai tonglai bolong bisingo lama gana mela ba hakjal thangguri nai di asuk lai kono suci yol lai tonglai drugs ko sublai tonglai flek ko sublai tonglai charai chicken 12-13 bosoni charai joak nungla kefek borksi style phunuk laijak kesang mani jorawo tang khlaijak chen khuluk laijak o jacket chen thepakla style phunungna nanglo style phunungna nango chen thepakla kefek nunglaijak ta full pikap o kefek kisan jaga nung phainele flek soklai dufung okara chakara to tong semali abo dufung sini bukung bara ro tini aboni bagoi no uchare rok lamao okhroi protest ma khaiga tini ei sobrok no bondo khaichi di abo chini dofani bagoi effect ngoi tongo abo chini bukung bara ni bagoi jotone slai effect ngoi tongo wanjui surung gangke wanjui khai bong bobi soto thepawo haisi o musamung o rchapmung wanjui dofarok hingke borkha bong bobi soto thepawo chungnugle tripura ni gobangma wanjui thanga India Idol tango, Dance India Dance, tango 하이파는 특히 야 파노 tango 블레 제스타 클라요, 트라이 클라요. 무사파나 뻥니 누카나 블레 좀 무사마로 누구 버르니 culture 바이게 무사 나턱가 무사오. 지니게 고리캬 두풍 후쿠 파야노 세스 무사레나 이제 가베투이 kuno line pain 고리캬 어버노 누구 수롱나니 bini thani thango surungnani mahe moto kuno kurui tau sakai kubangma borok jol jangnai na kubangma borok jol jangnai kubangma borok comment khainai hamya comment khainai khai tongdi nara bujina rung yang ke khai tongdi je borok ni nokok layo bo saimano haiji kubangma borok melanana thana bagoi nogo rang sanai bulayo bokhogu tamongu mobile bokhok layo turi angtanani hopong ai tonglayo buri sikla jala sikla tam phaida ten salogo sapung tholainai tam phaida sagari aboni bagai no ang koinani muchungu bises kai je phunungrani hinoi making khai tongnai lok hello khainai ro wansuk di chini dofa emne se kulugjak tebo kulug rina chesta takhli di haiji ang kubangma chaya kok sajakhana nakar deano pheba tini uchare rungnugo sangtini okok maso haiji uchare rungnugo kubangma borokni bobishot nostongo haiji o program ni bisingti thaijang sama hai buri sikla jala sikla lekha pora khlainai parane amchaini kubangma tongle nung poriya phano nung lekha pora khlai phano kubangma lekha pora khlainai tongo nogo kahamke tongmani chare rok nosto ngoi tongo chini aro se para sing khable superstar naharmani jog arang nunglayoi chala khorokba buri khorok chano thango rabar bagano thangoi je musungmani khaya kane khitar kai figarono teni phungo bui rabar ana hin thangka bagan malik thango botok laijak sagori rakuri tabu thuiliya aburi thuiliya mo thangka bono bajirika o chala rok borom jaka tinang salia fix jaga borob wana masingsa abaharok mokal buskango nukjak haije angkai haine baga joleo haije tini o program na haya ge o burino bo borok romfre mangla khamu o buribo phai soba gela khamu haije aboni bagai chung aro rok ni simino sotorko mango haije abor no chung tikicha develop ma khayo haije chung tam khlai tong
jungtamo wansugoi jungtamo purumung ba surumung rigoi man aboni bisingo jung aborong ma wansung haiji chini borok ni bisingo je omhai program khaimani kono dino norok khadak khanaka je surungjaknai program khaimani romde tabungni borok baksa baksa goria mosamung pokha tamo rebang bumani himani aborok pokha mosok solo himani aborok pokha mamita mosamung aborok pokha aborok no tuye kono dino te prasar program kada khaika mane amhai orchestra rok nahariawoi superstar nahariawoi chini traditional jeta culture mosamung abono tuyoi salchani program rok khata khaino kebo borok pheklak jon meklak aborok no naiklak khaisi buri chukpora rok simi nainai kintu abo hingke surungjak nai haisi chini borok ni bagoi aborok no kebo naharnani bagoi wawa wansugya nam nahari haisi jora jora wo kok borok de rok hingke afro rok hingke aborok no musajago only jora jora wo obo chukya hai samuan nangjagya hai kintu obosai chini borok ni bagoi sobse important tabuni chara rok no musari khe rungklak ang to rungya no rungya taipano ang siniu abo mamita mosamung abo mosok sormani abo rebang bumani abo goria mosamani abo ro siniu abo ro si chungta bachini o mosamung rok no grow khai tlangna nangmani joto jaga no program khai no stage o abo rok no chungnango haisi abo rok no khai chungnangya pogoi thango abo borok naiklak o amthai kuthuk kuthuk rok nge nainai dopung rok nge nainai tongoi mai rong nan musungmani abo rok nge borok nainai chini o mind chini brain no sepongoi thaka borok haisi aboni bago turuk turuk chini jeta culture chini musamung chini rusamung abo rok no nge chung pogoi thangbaika tam langmani hadu da tam hin abo rok kurikha esobrok kurikha bole aborok no khai nahanani chai toklai je komanan hai tongmani abono khai sotone tu banane nalai biang haisi nge paithako angasu kok sanani thanglia hambai jotono no an video kunungoi tongmani bagai gobangma kok chaya sajagoi mankhana kicha kok sitara sajaktungoi mankhana norgano nakardi tauni bagai hinge ang joli mani bagai hai kok rok masaka haisi ocharai chikon nongno nugoi je belai lasi mani singsa bayap songo bandor kaham ka wansung nadi por nai charai rok abor no bondo khlai nai lama okhoroi ma chiri khobu bo jaga sogoi khachung bo jaga kalai khachung aboni bagai tongoi maya haisi joli mani bagai bokhungni khobu norano nakardi chaya rok saja kangke te nor comment khaidi abo busuk jora toi chini bobishoto effect khlai chini je backbone nai borno effect khlai chini amchai chini nukhung busu jora tu effect khlai o program rok abana mothaknani da nang norok comment khai norok sawai mano hambai malai nai norok bai next video